Pokpajak yakli studio da toponni tini ang taitang sar samung tui faika je sajaga tong bohimani abo ang tabuk kono sajaga kaisa important samung khai tongo abono tuini ang kahas samung snammani aboni bagoi nukhungo ang belai busy ongmani bagoi nai tabuk asur samung rok studio rok bai kurungmaya haifano tinio ang sabani haino haima phaika kaisa kogon tongo nungnai borok nungya hak tongmaya chanai borok usai asak tongmaya tei thungnai borok bo thungi hak tongmaya abo haino ang sapnai borok rosai hak tongmaya kaisa abo nesa ongoi thangka khorang eba hamtung haimyathong kaisa abo nesa ongoi thangka abono ang tini haino hai sok paijak abono ang norokni bagoi perfect ongoi tongkhe norok comment khai sadi tai chala khangke norok kabang ke share khaidi haike phaidi asukno samung pasing thanglainai norokno ta kisa punungnai demo. Ang man mani bagay ay kaya ni Tina.